Уӕрӕсейы Суворовы номыл училищӕтыл сӕххӕст 75 азы. Кусын райдыдтой 1943 азы нудӕсӕм декабры. Юбилейы фӕдыл кадджын мадзал сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Цӕгат Кавказы ӕфсӕддон училищӕйы уыдис цымыдисаг концерт. Ӕрбахуыдтой йӕм Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеранты ӕмӕ училищӕйы ахуыргӕнинӕгты сӕ ныййарджытимӕ. Мадзалмӕ чи рбацыд, уыдонӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта нӕ республикӕйы Хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Училищӕйы ахуыргӕнджытӕй разы у, бирӕ азты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты кӕй хъомыл кӕнынц, уый фӕдыл. И что самое главное, что показали эти годы, в стенах училища формируется сознание, мировоззрение, необходимое для воспитания именно настоящих патриотов, людей с государственным мышлением, людей, способных в самые трудные времена, на самых сложных участках брать на себя ответственность по принятию решений в интересах нашего общества и государства. Кадджын мадзалы фӕстӕ лӕппуты схорзӕхджын кодтой, ахуыры хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕй ӕвдисынц, уымӕ гӕсгӕ. Ныртӕккӕ училищӕйы ис 226 лӕппуйы. Ам ахуыр кӕнынц фӕндзӕм къласӕй иуӕндӕсӕм къласы онг. Уӕвгӕ та училищӕ йӕ равзӕрды бонӕй фӕстӕмӕ рауагъта 725 лӕппуйы. Абон хӕст кӕны 75 нӕ училищӕн. Мӕ махӕн у тынг стыр бон, уый тыххӕй ӕмӕ махӕн наш училище бирӕ цыдӕртӕ радта. Ом мах ахуыр кӕнӕм, сӕрӕм. Мӕ хъуамӕ зӕгъон, что ам тынг хорз ахуыр кӕнӕм.